Ӕрдз уарзын ӕви нӕ, уый алкӕмӕн йӕхи бар у, фӕлӕ ӕрдзы хъӕздыгдзинӕдтӕ зайӕгойты ӕмӕ цӕрӕгойты хъахъхъӕнын, стӕй сыгъдӕгдзинады домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын хъуамӕ алкӕй хӕс уа. Хъыгагӕн, се ппӕт уыцы хъуыдыйыл хӕст не сты. Ӕрдзы хъӕбысмӕ сӕ фӕллад уадзынмӕ бирӕтӕ ацӕуынц, фӕлӕ сӕ сӕ фӕстӕ бафснайын ферох вӕййы. Уымӕ гӕсгӕ республикӕйы арӕзт ӕрцыд акци «Сыгъдӕг хъӕд», зӕгъгӕ. Бацархайдта дзы не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Бон куыддӕр фӕцъӕх, афтӕ цуангӕнджыты къорды уӕнгтӕ сӕхи ӕмбырд кӕнын райдыдтой. Сӕ балц пайдайаг у. Нӕлгоймӕгтӕ сфӕнд кодтой сыгъдӕгдзинады акци саразын. Хъӕддаг сырдтӕн тӕссаг нӕу, уымӕн ӕмӕ абон цуан кӕнынц бырӕттыл. Сӕ къухты сӕрмагонд кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ голлӕгтӕ. Сӕ фӕндаг ӕнцон нӕу, уымӕн ӕмӕ хӕдтулӕг цъыфы ныссӕдзы. Гыццыл сӕ къуылымпы кӕны, хъӕды цы мит ис, уый дӕр. Фӕлӕ цуанӕттӕ ууыл дис нӕ кӕнынц. Радон хатт сӕ зӕрдӕтӕ риссынц хуымӕтӕг, фӕлӕ тынг ахсджиаг фарстайӕ. Адӕм хъӕды фӕлладуадзӕн куы уарзынц, уӕд сӕ фӕстӕ сӕ бырӕттӕ цӕуылнӕ ӕфснайынц? Цы бырон сӕм ис, уый фӕстӕмӕ аласын ӕмӕ йӕ контейнеры ныппарын зын куыннӕ у. Хъӕды мидӕг рацбац кӕнӕм мах стӕм цуанӕтты къорд ӕмӕ фенӕм, кӕм давон дзуантӕ, кӕм цуанӕттӕ сӕхӕдӕг брон ныууадзынц. Уый нӕ ӕмбийгӕ кӕны, нӕ сӕфгӕ кӕны, фӕлӕ Абоны бон цы хабаргонд цӕуы, уыцы хабар у хойы ныхмӕ арӕзт, цӕмӕй сомбон фылдӕр-фылдӕр ма кӕна, фӕлӕ абоны бон нӕ хъарумӕ нӕ фадат цы у, уый бафснайӕм. Хъӕды цы брон акалынц, уый та фылдӕр хатт бӕллӕх вӕййы. Авгӕй ӕмӕ пластикӕй мигӕнӕнтӕ ӕмӕ ӕндӕр диссӕгтӕ ис фенӕн алы бӕласы бын дӕр. Ӕмӕ сӕм сырд куы бацӕуа, уӕд, гӕнӕн ис, ӕмӕ йӕхи дӕр алыг кӕндзӕн. Ӕмӕ тӕригъӕд нӕу. Цуанӕттӕн хъӕд сӕ дыккаг хӕдзар у. Хӕдзары та хъуамӕ уа сыгъдӕг, рӕсугъд ӕмӕ аив. Нӕ куысты фӕдыл хъӕдыл арӕх вӕййӕм, ӕмӕ хъӕд алы ран ис бырӕтты мусор. Ма сӕмбырд кодтам адӕмы, цуанӕттӕм фӕдзырдтам, фӕкастысты нӕ, уӕхӕдӕг куы федтат, уӕртӕ лӕппутӕ лӕууынц, ӕххуыс кӕнынц, кусынц. Афтӕ алы районы дӕр ис адӕм. Ирыстоны Мӕздӕгӕй Фиагдонмӕ иуылдӕр ацы куыст кӕнынц, ӕмӕ мусор ӕфснайынц фӕсивӕд. Ӕмӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Акци «Сыгъдӕг хъӕды» аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм мадзал нӕ республикӕйы фыццаг хатт арӕзт у. Сабаты ӕрдзы хъӕбысмӕ 300 адӕймагӕй фылдӕр рацыдысты, уыимӕ ӕрмӕст сыгъдӕгдзинад нӕ уарзынц, Сӕйрагдӕр сын у хъӕдтӕм базилын, цӕмӕй дзы цӕрӕгойтӕн ӕмӕ зайӕгойтӕн уа ӕдас, сыгъдӕг ӕмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ӕрдз хъахъхъӕнын хъӕуы алкӕмӕн дӕр, ӕмӕ кӕд се ппӕты бон нӕу бӕлвырд акциты архайын, уӕддӕр домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын, фыццаджыдӕр та йӕ фӕстӕ бафснайыныл алкӕй бон дӕр у. Уымӕн та ӕрдзӕн лӕггад кӕнын хъӕуы. Дӕ фӕллад суадз, дӕ алыварс фӕзуӕтты рӕсугъддзинадӕй фӕхайджын у ӕмӕ дзы дӕ цӕст барӕвдау. Фӕлӕ куы цӕуай, Уӕд дӕ бырӕтты дзӕкъул демӕ алас. Уӕд иу хаттӕй иннӕ хатмӕ ӕрдзы хъӕбысы дӕ фӕллад суадзынмӕ куы цӕуай, уӕд сыгъдӕг рӕбынты агургӕйӕ никӕй хъӕудзӕн иу ранӕй иннӕ ранмӕ цӕуын. Пелиты Сабинӕ, Джиоты Николас, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.